Thixo uyaqala Mamolweni, Thixo uyagqibelisa namhlanje. Xa sivala Thixo ngomso namhlanje sihlekise ngobukho bomoya Oyingcwele egameni lenkosi Yesu Kristu Nazaretha, amen. Masihlale phansi bangcwele. Yabona ke namhlanje xa kukhona otata bakwakhiwa basemngcibe, inhliziyo yami yonwabe kakhulu. Otata abandamkelayo emngcibe, makasibethele izandla bangcwele, umngcibe ukhona phakathi kwethu. Ngiyabona ukuthi Thixo amakhiwa amakhonjwayo uwahambele namhlanje besise ehluleka saphina safikela kwakumzi wamakhonjwayo, futhi ke kwakuhle kanjalo, amen. Uyacaca mbheka noNzoyi uba into yethu kulonyanga inamakhonjwayo, noba siyathanda noba sithandi, asibethele amakhonjwayo isandla esikhulu ngegama likaJesu Kristu. Sibulele ke kotata sikwankosi bangcwele apha napha siyakhona ehluleka ikwakwankosi, napha besikhona elwandile ikwakwankosi kwakhiwa kumakhonjwayo. So iyathetha lento, umhlaba wamampondo wamakhonjwayo uzodliwa livangeli elohlukanisa umuntu nesono. Akhona amavangeli bangcwele asikhomperishi, kodwa endishumayelayo lele yalotata uBhengu, lele yalotata uNgidi, lele yalotata uChiliza, otata uDuma, otata abathi ngaphambi kwethu bayichayelela lento esiyenzayo elohlukanisa umuntu nesono. Into yenza lingamkelwa igospel namhlanje langenwa ngumoya wokwenzelelela, compromising spirit. Xa ushumela igospel lobungcwele elohlukanisa umuntu nesono, iba ngathi nguyena umuntu ushumela into endala ephelelweyo. It's because abantu bashiyela ixesha, abazi balixesha legospel yobungcwele eli, and akekho umuntu ozawumelana nemimoya ekhushwe nguSathana engekho kwigospel elohlukanisa umuntu nesono, igospel lobungcwele. Bethe izandla kuloo ndawo. Siphethe chase uMoya Oyingcwele qha. Lusuku olondolo lokugqibela sithetha ngoMoya Oyingcwele. But namhlanje ndifuna ukunichilela izinto abantu abaninzi abangaziqiqiyo sebesindisiwe, eziyingozi kwiChristianity, eziyingozi kubuKristu banamhlanje.
ezenza amaKristu amaninzi angazi ba kupheni ewiki kangaka efuna kuba strong, efuna ukonelisa ukukholisa uThixo ngempilo efunwa nguThixo, but engazi wona ba abethe kaphi. Then siseka uMoyingcwele sithetha ngobungozi bokungamazi uMoya Oyingcwele. Ubungozi, the danger of not understanding the Holy Spirit. Danger or dangers of not understanding the Holy Spirit. Ingozi yokungamazi uMoya Oyingcwele. Zona ichila yona ke namhlanje. Inzulu ke kuba xa sele inzulu injalo ndiyibhala ngesingesi ndiyitolike ngesiXhosa. So ngamnexhala akho umuntu ongazundiva ndoyilesa ngesingesi ndiyitolike ngesiXhosa. But before ndingene kwingozi zokungamazi uMoya Oyingcwele, ndiyanqwenela uba sike siqale uMoya Oyingcwele simazise uba uMoya Oyingcwele ngumoya onjani. Simdefine or sithethe nge-characteristics, izinto ezinguye uMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele uyintoni? Yincwadi yeBhayibhile, the book of Isaiah chapter 11, imcacisa uMoya Oyingcwele ngolu hlobo. uMoya Oyingcwele ngumoya kaYehova. The book of Isaiah chapter 11, qaleqaleni, uMoya Oyingcwele ngumoya kaYehova, ngumoya wobulumko 2, ngumoya wengqondo 3, ngumoya wecebo 4, ngumoya wobugorha 5, ngumoya wokwazi 6, ngumoya wokoyika uThixo, ngumoya wokoyika uYehova 7. Umcaciswa uMoya Oyingcwele nguIsaiah as umoya kaYehova, the spirit of the living God, ngumoya wobulumko, the spirit of wisdom, ngumoya wengqondo, the spirit of understanding, ngumoya wecebo, ngumoya wobugorha, ngumoya wokwazi, ngumoya wokoyika uThixo uYehova. Then ongeze uJohn uVangeli chapter 14 verse 17 athi uMoya Oyingcwele ngumoya wenyaniso. John chapter 14 verse 17. Ongeze umpostoli uPawulos echaza uMoya Oyingcwele, incwadi kaTimothi wesibini chapter 1 verse 7 athi uMoya Oyingcwele ngumoya wamandla, ngumoya wothando, ngumoya wesidima. Ubona abantu abaninzi bengamaKristu bengenazidima baphelelwe nguMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele nguye osenza izidima, asinazidima thina. Uthi uMoya Oyingcwele akuhlala kuthi, aphile ngaphakathi kwethu, sibonakala sinezidima, singenazo izidima ngokunokwethu. Ngumoya wothando. Abantu bengasenalo uthando kungabe naMoya Oyingcwele ngaphakathi. 1 2 Nkosi. Abantu into yenza ba uthando lunqongophale. Akekho umuntu onganalo uthando ngestrength sakhe. Yinto enzulu uthando likaThixo. Yona nto kunzima ukuthandana. Silekisha in-feeling, in-dwelling, ekuhlalweni nguMoya Oyingcwele ngaphakathi, ze sikwazi ukuba nothando likaThixo. Because uThixo uhleli kuthi ngoMoya Oyingcwele. Ukuze uthando likaThixo luhlale kuthi, kumele sibe noMoya Oyingcwele ngaphakathi, sikwazi ukuba nothando likaThixo ngoMoya Oyingcwele
ongaphakathi kwethu. Masilibale ngothando sizofeyikana qha. As long uMoya Oyingcwele engafundiswa, engafunwa, eqinywa, esenzwa buhlungu, masilibale ngothando. Alukho uthando likaThixo ekuthiwa yi-agape without first receiving the indwelling of the Holy Spirit. Abantu abaninzi balifake uthando. Akekho umuntu onganothando genuinely without ukuncedwa nguMoya Oyingcwele. So no wonder why ebandleni abantu baphele uthando luphelile, uthando lupholile, because akunikwa uMoya Oyingcwele indawo yakho akwazi ukuboosta abantu ngothando likaThixo, genuine love, the love of God. Toko moya uthando, moya wamandla. Yabangcwele ndisatsho kuzothiwa sithwele uba ngaba abantu abakawafuni amandla kaMoya Oyingcwele mabalibale ukuba bangadila nomchazikristu wanamhlanje. Uba ngaba abantu uMoya Oyingcwele basacezela kude kuye mabalibale ngamandla kaMoya Oyingcwele. And akekho umuntu ongalwa i-witchcraft yanamhlanje engena Moya Oyingcwele. Akekho umuntu ongalwa isatanism yanamhlanje engena Moya Oyingcwele. Akekho umuntu onokulwa u-antichrist okhuswe kule mihla without uMoya Oyingcwele. Kukuzilimaza ukufumana imfundiso ezilwa uMoya Oyingcwele ekubeni sijongene nomcelingeni we-witchcraft, ubugqwirha, ubuthi, ubuthakathi, isatanism in our country, South Africa. It's like silwa ibhetli esesoyisiwe. If sizakulwa nomchazikristu simenza buhlungu uMoya Oyingcwele, simcima uMoya Oyingcwele, simenyelisa uMoya Oyingcwele, siphinde kwathina sithi sizawulwa noSathana unotshe. It's a waste of time and energy. Ekho umuntu ongalwa noSathana engena Moya Oyingcwele. Moya ukwazi. Abantu abaninzi they wonder why ndine-knowledge andithethi ngam. Wonke umuntu onoMoya Oyingcwele enye yezinto uMoya Oyingcwele aluncedo ngalo ukunika ulwazi because uyakutyhilela. Not everything endishumayelayo kuni ndifunde esikolweni. Le nto ndiyayityhilelwa ngulo Moya Oyingcwele. Ze bathi abantu xa sendinolwazi faba ndilifumane phi esikolweni. Baninzi abantu bafunde njengam. Ndingena umuntu ofunde kancinci kunabantu abafundileyo. Kodwa ulwazi endinalo kwi-spiritual matters bambalwa abantu abafundileyo imfundo ephezulu yomsila oma-PhD abangabane information endiyinikwa nguMoya Oyingcwele benemfundo bengenaMoya Oyingcwele. Because umoya ntoni? Ulwazi, moya wengqondo, moya we-understanding. Xa unoMoya Oyingcwele, i-understanding yakho ayikho kwi-level ye-understanding yabantu abangenaMoya Oyingcwele. You are a bit superior in terms of understanding because of the presence of the Holy Spirit. Moya wecebo, kuthiwa sinamaqhinga. Umoya osinika amacebo. Uphume entweni ngazuphume kanjani? Akunika icebo uMoya Oyingcwele. Kuthiwa noma uye court suba nomthetheleli xa sewuthembe yena seyingaphambili. Advocate yethu Holy Spirit. Moya kaThixo. Bendidlula nje bangcwele kule nto. Ndibonisa ubungozi babantu abazathi ngexesha elinje balwe noMoya Oyingcwele. Akekho umKristu ozawumaneja ukuba azisustain kule satanism, kulo mchazikristu, kobomi bobuthakatha bamagqwirha engekho filled ngoMoya Oyingcwele. Alright. Bendifuna nje siqale kule ndawo kodwa itopic yami ithi ubungozi bokungamazi uMoya Oyingcwele.
uMoya Oyingcwele nguye osinqobelayo, osoyiselayo, osilwelayo wonke amadabi kaSathana okanye umchasi Kristu. Ndithi nguloMoya Oyingcwele esoyisa ngaye, esinqoba ngaye wonke amadabi asuka emkhathini eza kuthi. Asinawo amandla thina because singabantu, sinenyama, sinegazi. uSathana usebenza engumoya, akekho umuntu wenyama ongalwa nomoya engawuboni. Then you need umoya ukulwa omnye umoya. Ngeke uthi ungumuntu wenyama negazi ulwe umoya, woyisa umoya. Noma ubethe enqindini awani ubetha ntoni, kodwa uMoya Oyingcwele uyambona uSathana, uyalibona utshaba, uyayibona imoya emdaka on our behalf. Masihambe ke. Ndizaqala ke ngoku ndifake busilunganyana. Ndifuna le nto kwicabisa kube khona busilunganyana. As usual bangcwele ngicela kube khona isitulo senkosi nyana, ayikakubi intanami yapha kwabanye abafana pha ngemva, uhlala inkosi apha ngaphambili. Asishayizana bangcwele seyikhona inkosi phakathi kwethu. Umntwana omhlomntwana egazi. Uba ngaba asinawunika imbeko amakhosi asenyameni, ngeke inkosi yezulu isinika imbeko. Qala apha imbeko kumakhosi asekuhlaleni. uThixo abona imbeko esinika amakhosi, asinika imbeko esiyideservayo ngenxa yokuhlonipha abasemagunyeni. Le nto sezweni ncwadi kaTimoto oqala chapter 2, imithandazo ngonqulo labantu bonke. Kuthiwa masithandaze sikhunge ngabasekongameli ngenkosi nekumkani. Nkosi menisikelele. Masithini ke ngoku utshaba lobuthathu bukaThixo, the enemy of the Trinity of God. Isihloko sami sithi ubungozi bokungamazi uMoya Oyingcwele. Ngathi uMoya Oyingcwele nguye osinqobelayo, osoyiselayo, osilwelayo wonke amadabi kaSathana okanye umchasi Kristu. Ndike ngoku utshaba lobuthathu bukaThixo, the enemy of the Trinity of God. Masiyenike utshaba lukaThixo kuSathana. The enemy of God is devil. Uyibambe ke ngoku, nihambe nami ke ngoku. Qho ndithetha kwicala, ndithetha ngoThixo, ndiye kuSathana, ndiye kuThixo, ndiye kuSathana. Mamelani bangcwele, kufuneka abefundisi inkonzo abantu. Ngoku is high time se understand uhlobo lwabantu abathunyelwe, ababizelwe ukuba bacacise ngomchasi Kristu bengazange bathakatha. Babini abantu abadla ngokushumayela ngo-antichrist, ngobugqwirha, ngobuthakathi. One, ngumuntu oke waseva as i-Satanist, waseva as i-devil worshipper, waseva as igqwirha, waguquka ekukholweni kwakhe athazi izinto zaphaya ebezenza. Luhlobo ke oluthile olo, andilulo mna. I've never been a Satanist. I've never been a devil worshipper. I've never been a witch or a wizard. But ezi zinto kum ziza ngokutyhilelwa ngokwe-office ebupostile endisebenza kuyo. So andizungena kwi-nitty-gritties, kwi-details zakwaSathana as if I have served as a Satanist. Khange mna ndiseve kwaSathana. Qha ndinikwa information enye ndibe ndiyazi, enye ndiyothuka. Ndinikwa nguMoya Oyingcwele ukuze ndithishe abantu ezi zinto ezingenawuthishwa ngumuntu ongekho kule calling endikuyo. And kuna challenge xa ushumayela ngoSathana. Abantu abangekho kwi-gift ye-deliverance iba ngathi ushumayeza abantu ba maboyike bani uSathana. Akunjalo. If awuphiwanga i-gift ye-deliverance, beka uYesu, ubeka uThixo, ubeka uMoya Oyingcwele, ubaphakamise, uthule ngoSathana. Siyabona? Indlela zokushumayela zimbini.
When you worship God, uphakamisa uThixo. You worship Jesus, uphakamisa uYesu. You worship the Holy Spirit, uphakamisa uMoya uShumayela. At the same time, uxelela abantu uSathana. uSathana expose is another method of preaching which is divine. But kuba abantu abaninzi le method yoku-expose uSathana intsha abanayo abayazi bayoyika bave bathi hey ningayi kulo mntu unithisha uSathana. Andithishi uSathana mna ndilumkisa abantu kwingotsitsi kwii-mysteries abangasoze babe nazo unless bane revelation yazo uThixo. So ndinceda nina kwingotsitsi zobuphakathi ezityhilwa kum endingakhange ndazazi before uThixo andityhilele. So ndiyekeleni ndiqhube le ministry yam yokumexposa uSathana. Andimphakamisi, ndiyamexposa, ndimtheza amandla, andimncomi. Masiyeni ke utshaba lukaThixo, the enemy of God is devil, kuSathana. Utshaba lukaYesu, Jesus Christ, ngu-antichrist, ngumchasi Kristu. OlukaThixo kuSathana, olukaYesu Kristu ngumchasi Kristu. Ningavumi ukulala abangcwele soze nifumane kwaphi le nto ndiyishumayelayo, ningavumi. Noba sithiwa ulele vuka, le nto sozoyive. It's a revelational message. Ngeke uyive ecaweni, ayonto ecaweni, dijulwa ngoyingcwele kwanguthi xa thini abanike eso sipho. Ungavumi ukulala. All right. Utshaba lukaYesu ngumchasi Yesu, ngumchasi Kristu, antichrist. Utshaba lukaYesu. OlukaThixo kuSathana inqobo. Utshaba lukaMoya Oyingcwele ngumprofeti wobuxoki, false prophet. Niyazibona into? Ibangcwele yonke into kaThixo iyafeyikwa, iyamimikwa nguSathana. Ze nive yonke into ezothetha lapha. Ndothetha kuThixo ndithi kunje, ndiye kuSathana ndithi kunje, ndiye kuMoya Oyingcwele ndithi kunje, ndiye kumprofeti wobuxoki ndithi kunje. Because aba bantu uSathana yonke into uThixo ayenzayo ufuna ukuyilinganisa ayifake, efuna abantu bakholwe uba naye unamandla engenamandla. Ufaka into zikaThixo. uThixo usebenza ngeTrinity, nawe senzela eyakhe iTrinity. Nguye ngumchasi Kristu, ngumprofeti wobuxoki, uzenzela i-false Trinity engena Trinity uSathana. Niyama nam? All right. Masiyeni ke. Where is God, Jesus and the Holy Spirit? Uphi uThixo, uphi uYesu, uphi uMoya Oyingcwele? And then what is God, Jesus, Holy Spirit? Where is devil, antichrist, and the false prophet? Where is God? Where is Jesus? Where is the Holy Spirit? Uphi uThixo, uphi uYesu, uphi uMoya Oyingcwele ngokwesiko. Ndidlule ngezantsi. Uphi uSathana, uphi umchasi Kristu, uphi umprofeti wobuxoki. Maniqala ngoThixo ndize ngoSathana. God and Jesus are in heaven. Holy Spirit is in us and in all places. Ngokweziqu uThixo akekho emhlabeni, noYesu ngokwesiqu akekho emhlabeni. Umuntu okuthi okhoyo apha nguMoya Oyingcwele ohlala kuthi ngaphakathi nakuzo zonke indawo. uThixo ngokwesiqu noYesu bakwitrone kaThixo kwelesithathu izulu. Uzuqonde ewisile, ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuYesu Kristu unyana wakhe omnye, owakhalwa nguMoya Oyingcwele, wazalwa intombi uMaria,
weva ubunzima phansi koPontius Pilate, wabethela emnqamlezweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela eHadesi. Uthe ngomhla wesithathu wavuka, ekufeni wenyuka, waya ezulwini. Waya ezulwini. Ivela apho nje lonto, apho ahleli khona ngasekunene koThixo. Therefore akekho uThixo noYesu ngokweziqu. Utsho inkolo yabapostile baphi bakwesithathu izulu. Kwisithathu sikaThixo okhoyo nguMoya Oyingcwele ngaphakathi kwethu. Then uThixo noYesu bakhona apha kuthi ngondithethayo, hayi ngokweziqu, ngokomoya, ngokwesiqu sikaMoya Oyingcwele. Okumandela nisiphikise into eyi-1. Ngokwesiqu ethiwa siyabonakala. If bekuthiwa siyakwazi ukubona uThixo ngokwesiqu sikamoya, bese ngeke simbone elapha. Besofika isiqu sakhe sibona laphi kwelesithathu izulu. Kodwa uThixo uYesu ukho kuthi bantwana bakaThixo ezinhliziyweni ngoMoya Oyingcwele. Ndifuna lento kaMoya Oyingcwele, undermine uMoya Oyingcwele, ucinga uba uThixo noYesu bazokunceda undermine uMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele nguye okhoyo apha, odila nesatanism, odila no-antichrist, odila namagqwirha, odila nobuphakathi. Not uThixo noYesu ngokweziqu, nguMoya Oyingcwele. Dlala ngoMoya Oyingcwele, gazela uMoya Oyingcwele, uvulela uSathana umthombo empilweni yakho, because nguye uMoya Oyingcwele onikwe iwonga nguThixo weTrinity ba ngoku kade badlalana. Devil masiye kuSathana. Andifuni ndiya contest Thixo ndiye kuSathana. Andifuni bangcwele ningamnalwazi amaKristu. AmaKristu abanalwazi to. Etho ngenza iphindiwe. And uThixo ngeke abe ne-confidence kuwe ungazi i-basics ngaye. Ngeke uThixo akutrust athi abiza abantu estadium uyo address abantu bakhe, wena qala you are less informative. Akacingi ukwenza lokho. Uzophela abantu abayi-10 tenqa, because information yakho ingabantu abayi-10. The more uThixo ekutrust ukunika abantu bakhe to address his truth unto his people. Uyabona ngoku izolo la message izolo abantu abarespondile bayi-1000. Njengoba nilapha nibukele ePitoli eKapa bayathetha after lento ba sibukele. So ngeke uThixo anditrust kuFacebook ngabantu abangaka ndingekho informative. Into etsala abantu emntwini information, knowledge is power. Akukho umuntu ongathanda ukulandela inkokeli engenalwazi. How inkokheli, be informative, be knowledgeable, so that abantu are ne confidence, ne trust in whatever that you say. And ungabaqhatha abantu, ungazenza umuntu onolwazi ungenalwazi, uza expose uThixo okwabantu uzenza bhetele kubo. Don't fake into ongayiyo. Suqale usuyifake into uza kumenya uThixo. Okay, devil stays on planet Earth 1. uSathana uhlala emhlabeni ku planet Earth, not yedwa umhlaba wodwa. Mamelani, devil stays on planet Earth. uSathana ulapha emhlabeni. Undawuni emhlabeni, ukwezindawo zomhlaba zombili. Umhlaba unendawo ezingaphansi ekuthiwa ze-underground places. Devil une headquarters up. Umhlaba une headquarters ezingaphezulu, places above earth.
une-headquarters kumane amagumbi omhlaba. Une-headquarters uSathana e-east of the earth, west of the earth, south of the earth, and north of the earth. Kumane amagumbi omhlaba uSathana unama-headquarters wakhe. Underground and above the ground in four corners. 2 ngaphandle komhlaba ufumana ngapho uSathana. Under sea and under waters. Une-headquarters zakhe zaphansi kolwandle. Une-headquarters zakhe zaphansi kwamanzi. Number 3, in the sky, in heavenly places. Njengoba kuthiwa uphi ulapha. Ithixo yazi amaKristu ukubashalo sometimes kungawalimazi. Into eyenza ba imithandazo yethu kube nzima ukuqhobhoza. uThixo izulu lakhe ulenze ngabomu alabikho ngaphansi kuSathana. Kwanguye ngezantsi yanguThixo ngenhla. Siyabona bangcwele. Kwelesithathu izulu is where we find the throne of God. Underneath the throne of God is the throne of devil in the sky. Kulapho sinemimoya ekhohlakeleyo athi uPawulos kwincwadi yabaseEfese chapter 6 verse 12, asilwi mfazwe yenyama negazi, silwa nemimoya ekhohlakeleyo kwasemazulwini indawo. Ayibali le mimoya ekhohlakeleyo athi ngama principalities, the powers and authorities, the rulers of darkness, and all wicked forces in heavenly places. Kulapho ithrone kaMtholi uqalela ihleli khona emkhathini. Yona strongo ekulweni imithandazo engenamoya oyingcwele. Akukho umuntu ongaqhobhoza phaya without ukulwelwa nokuqhobhozelwa ngumoya oyingcwele. Hence le subject kamoya oyingcwele ingathishwa nje. Uyazi kuSathana mhla abantu ba aware ngomoya oyingcwele bazoqhobhoza in the sky bangene kwithrone kaThixo with ease. I want icawe Thixo wami zona itisha nini lesyllabus because bangaba itisha ecaweni lento ni late bangcwele anixoxe. If inkonzo zenu azinitishi lesyllabus kamoya oyingcwele bazana bami nothandaza nikhuthuka amadolo anihleka amagqwirha because anasithixo sokuvula kwi-heavenlies. God through the Holy Spirit is everywhere in all places. Uphinde mamela ndithi uThixo ngomoya oyingcwele ukuzo zonke indawo. uThixo ngomoya oyingcwele ukuzo zonke indawo. What about devil? Devil is the contest. Satan noThixo mamela. Devil through evil spirits is everywhere in all places. uSathana akakwazi kuba kwindawo zonke. Uba kwenzekile wasemkhathini akekho phansi kolwandle, akekho phansi kwamanzi, akekho emhlabeni, usemkhathini qha. Uba ngaba kwenzekile umtsholi waphansi komhlaba underground, ngexesha underground akukho kwamtsholi above the ground. Akukho kwamtsholi under the sea, akukho kwamtsholi under waters, akukho kwamtsholi in the sky. Ukulanda wakuyo ngelo xesha qha. It's only God or everywhere through the Holy Spirit. Mamela. Naye wazenzela unomgogwana ukuze abe kuzo zonke indawo okukaThixo. Mamelani ke lo nomgogwana. Ande umimika uThixo. Ufake uThixo. Xa
uThixo wethu ekwazi ukuba everywhere through the Holy Spirit, wathi nam ndizoyenza loo nto ngendlela yam, nansi indlela yakhe yokuba kuzo zonke indawo. Jonga, yemthatha ofakhala nguSathane, hamba eNigeria, one Satan. Hamba eGhana, one Satan. Hamba eAmerica, one Satan. Kanti bangapha abaSathane? Yabona pha eCanzibe, pha phesheya eCanzibe, ngavele khala nguSathane. Uhamba eAustralia bakhala nguSathane. Kanti bangapha abaSathane? Mnye. Ulinganisa bani? uThixo. Buka kunomgogwana wenzileyo eqhatha abantu. Nanku the devil through evil spirits is everywhere, in all places. Mamela, God and Jesus are in us through the Holy Spirit. Ndithe njengoba uThixo ekwithrone yakho yobabalo ngesiko, uThixo noYesu balapha kuthi, ba-maintaina iTrinity apha kuthi ngokomoya, nonoweziko esibonakalayo ngomoya ingcwele. Masiyeke. Masike nguSathane, yena uba usebenza eziphi ke ngokuyizinto. Devil, uSathane, and the antichrist spirits dwell in human spirits through evil spirits. Hey, mandiphinde ke singesi ndiyitolika. Devil, uSathane, devil and the antichrist. Unimamela ngofuna ndikufundisa singesi. Kukhona umahluko between devils. Devils spirits, demons. Devil mnye. Seba, they are devils. Go to devils, the demons, the spirits. Go to devil mnye. Antichrist mnye. Ama antichrist maninzi. Nyandifu. There is only one antichrist and many antichrists. There's only one devil and many devils. Devil go capital D. Devils go small letter D. The spirits. Devil ligaka lomuntu. That's why any capital letter D. Njengo Thixo, capital letter God, and God the spirits, small letter G. Kula kanjalo devils the spirits the gods. Hamba. Devil and the antichrist spirit dwell in human spirits through evil spirits. uSathana nomkhasi Kristu bahlala emoyeni womuntu. Umuntu unomoya wakhe, human spirit. Maybe ngomso andigoduka ndivala ndawumxelela uba i-human spirit yafumaneka phi kanjani ukuzijike isebenze ngo-Holy Spirit, but not namhlanje. Ndawunitisha ngomso uba le nto kuthiwa i-human spirit, in fact ngabe ndikuncazela nje. Xa sithetha nge-human spirit, thetha ngomoya womuntu. Umoya womuntu uvelaphi? The book of Genesis 1:26 masenze umuntu ngokufana nathi. Utsho ntoni? iTrinity. Xa kwenziwa umuntu wabunjwa ngothulo lomhlaba, wasidumbu esingaphefumliyo. Xa umuntu ezophefumla, uThixo uyagoba yedwa. Akugobi Yesu, akugobi moya oyingcwele, kugoba bani? uThixo. Akhuphe ntoni kuye? Akhuphe umphefumulo wakhe nomoya wakhe, awufake phi? Esidumbini. Isidumbu kuthiwe ngumphefumulo ophilayo. Waqala umphefumulo waphila, wanomoya. Awusabizwa ngokuba ngumoya kaThixo ke ngoku osesidumbini, ngumoya wesidumbu, ngumoya womuntu. So a human spirit
ngulo moya owaphefumulwa nguThixo uphuma kuThixo wakungena emntwini wanika igama loba ngu-human spirit. Ngulo moya uMoya Oyingcwele asebenza ngaye xa engena kuwe through your heart. Ikwangulo moya amagqwirha uSathana asebenzisa yena xa ingena emntwini, asebenzisa umoya womuntu yanda ke ngoku. Yona nto xa ufunda iBhayibhile uEzekiel chapter 13, ungadlali kahle please, ufunda iBhayibhile Ezekiel chapter 13 from verse 17 kuthiwa abaprofeti bobuxoki bavumisa okwenhliziyo yayo, because aba bantu bavumisayo it is the prophets basebenza ihuman spirit. Xa ezovumisa kwenzeka ntoni? Ihuman spirit yakhe, umoya wakhe ungenwa ngumoya ongendawo wokuvumisa, aphume nento ethi kuzoba nje. Abasebenzisa uMoya Oyingcwele because umoya womuntu is either uinfluenced ngumoya kaThixo or umoya ongendawo. Yiyo lento kungekho lula ukwehlula umprofeti kumvumisi, because bobabili banomoya either or influence ngu-evil spirit or ngu-Holy Spirit. Abantu abangasindiswanga nabantu abasindisweyo bengabhaptizwanga soze bakwazi ukwehlula umuntu ovumisayo koprofeta, because basebenza bobabini umoya wabo, human spirit. Then kwakungena ku-human spirit is either kungene u-evil spirit or u-Holy Spirit. Devil and the antichrist spirit dwell in human spirits through evil spirits. Antichrist masike ngoku ndithe kunomahluko phakathi komchasi Kristu nabachasi Kristu. Umchasi Kristu bangona uzoba engumuntu engeso spirit laba liqhiliwe ibandla. After 3.5 years ibandla liqhiliwe, lo muntu osebenza as a system ngoku. Kunomuntu osebenza as a system ekuthiwa ngu-antichrist, usebenzisa isystem. Xa sithi usebenzisa isystem yinto uba ngoku usebenzisa abantu abaninzi ngomoya wakhe eyedwa ekuthiwa ngama-antichrist. Lo muntu njengoba esebenzisa isystem ekuthiwa yisystem ka-antichrist, usebenzisa abantu bakaThixo abagqwethela ekoneni baseve yena. Xa beseva yena engu-antichrist, abango-antichrist bona ngama-antichrist, because baninzi basebenzisa umoya wakhe. Usazawuyeka uba asebenzise umoya wakhe ngabantu, uzawuzizela etempileni eJerusalem ukuze iscripture esincwadi kaMateyu chapter 24 verse 15 ethi xa nilibona isikizi lephanziso limi etempileni eJerusalem olesayo makaqiqe, kuthethwa uAntichrist ozawuvela engumuntu. Ngoku usasebenza engumoya. That is why kuphakathwa kangaka. Ndingobe ndiqubha naye mina elwandle xa ndingumnyama, ningahamba nami ningandazi sometimes. Ndingobe qubha nami mina siselwandle but ngomnye umzimba. Masiyambeni. Now ngoku Antichrist works as a system. Kumana anobungozi uAntichrist ngoku kunela xesha azawube eyedwa. Mamela, kumana uAntichrist and eyingozi
ngoku because ngoku usebenzisa abantu abaninzi bakaThixo endizabamenshina ngoku. Uzobe ngcono uantichrist xa eziveza uba ndingulo antichrist ebekade esebenza a-system. Ndizile ngoku ndingulo mntu ebendimlindile kuthiwa ndingumesiya. Uzoxoka, uzawuzenza umesiya olindwe ngamaJuda because amaJuda made a blunder. Abamqonda uYesu uba ngulo mesiya wesithembiso kubaprofeti bathi useza umesiya. So there are Jews ezisalinde umesiya lo antichrist azoziqhatha ametempileni yaso kuthiwa naku umesiya, but ngemistake uzokwenza into ezawuqosha ziJews uba ayikabi nguye lo umesiya. Kube sakwenza ngoku elona mfazwe yake yankulu kulwa uSathane namaJuda kwi-second half yantoni ye-rapture after 3.5 years. Now, ngoku, Antichrist works as a system that operates as a spirit of Antichrist, using the following groups of people. Ubungozi bakhe uSathane or uAntichrist umchasakristu usebenzisa ezindidi zabantu bakaThixo ngoku. Akakehli as an individual. Sulala mama Thixo emadoda amagqwirha anganilalisa bangcwele nihlupheka kanje ningazinto. How comes one alale Thixo ndininika ubomi? This is life bazalwane bam. Abantwana bayicawa hamba kuyo bangcwele njani if esi staff asikaplitshwa. You are in for a high jump emagqwirheni. You must know these things. Don't sleep. Zitswebe manxa uvuya lana uzoyivaphi le mbali ngeke uyive ecaweni. One had to be anointed before he preaches this. Ungasufile never try this. Never nonzo try this. Mamela nyina wami uhambe uyishumela ngendlela yakho, otherwise you need to be anointed. Because as I'm preaching now akukho kwamoya omdaka ongemla ngentshumayelo noma kuthiwa bayakwazi. Never. This is one of the strongest preachings angazifuna uSathane eza aletha abantu ngaye nemimoya yakhe. Naba ke abantu abaqhathwa nguSathane abazogwetshwa ngenye imini, abazinkuni zesihoko, abangalibali uSathane bathanda. Akukho umuntu uthandwa nguSathane nabo ungambulelela abantu abayi-1000 uyi-enemy yakhe qha. And usazi ba uSathane akayo enemy yakho. Ngixelele awuyakwa enemy kaSathane akakubani nokubala umtsholi noba ungamsebenzela akanamsebenzi nawo. I-enemy kaSathane ngubani? uThixo. Ishilo nje i-enemy kaSathane ngubani? uThixo. Then uSathane wabona the way uThixo amthanda ngaye umuntu, wathi ayikho into endingavisa uThixo ubuhlungu ngayo except uba ndimdyobhe ndimoshele kubantu bakhe. Ifocus kaSathane xa esenza nantoni emntwini ebuhlungu akavisi wena ubuhlungu, uvisa uThixo. Uyayazi inhliziyo kaThixo ngomntu, nishigeza igwinta utsotse isela umphakathi. uThixo akathi shu ngomntu wakhe. Then xa esenza nantoni uSathane akanamsebenzi nawe phese, uvisa uThixo ubuhlungu ngokucikida wena. So nabamsebenzelayo ezobakhankanya ngaba shame kubo. Nabamsebenzelayo uSathane ezobakhankanya ngoku shame kubo. Abathandwa nguSathane zizilegs zakhe abazotsha ehadesi khona siwoko silinde bona. They must continue bebulela abantu. They must continue bebulela izinto. They must continue besenza into abayenzayo. But uSathane akanachomi nomuntu. A human being is an enemy of devil because the devil is the enemy of God who loves human beings.
Masiyeni nanga abantu ke endibasizelayo. Abalibali andibangcwele, you know. There is no one dirigera ngoyingcwele. Ayikho icategory yomuntu esetyenziswa nguSathana engalwa nomuntu onomoya oyingcwele. Yona nto icawe zingafuni ukunitisha umoya ingcwele. uSathana uyazivala, uyazi uba mhla ibandla lamazi umoya ingcwele, lamamkela umoya ingcwele, uSathana ibhemile kuwe. Masiyeni nazi ke i-groups uSathana asebenzayo. There are 3, dosichaza zintathu. There are 3 groups zabantu uSathana aziqhathayo angathi uyazithanda azibulala abantu bakaThixo, kodwa akazithathi. They are his worst enemies. Khazi iverse ngathi zitshomi zakhe. Eyokuqala yi-black magic group, ungabhala ndizoyichaza. Eyesibini yi-white magic group, ndizoyichaza. Eyesithathu yi-high magic group. Ziyi-3 i-groups zabantu uSathana akhwelezehlela kuzo, ezisebenzela ubukumkani bakhe, becinga uba yena bane-positions. Xa belift, xa bemanye benyusela phaa, bebulala abantu, bemosha ibandla, bemosha abefundisi, bemosha yonke into ekaThixo, babona bafumana i-position. Abazi uba those are the worst enemies of devil ever. Masiyeni kubo ke. Ngabe black magic group yokuqala, ngabe white magic igroup yesibini, ngabe high magic group yesithathu. Yabona lapha ku high magic zoke ndinibonisa ubungozi be-high magic. Anangxaki kakhulu because i-black magic ngizoyichaza ndishilo uba yintoni, ndishilo ke ndiyicacisa apha ensukwini. Anangxaki kakhulu nayo ne-white magic. Into eyingozi lebe ndishizolo u-Alsbury ukunumber 3. I-constitution yaseMzantsi Afrika ebendichaza izolo isetyenzwa kwa-high magic. I-constitution ye-world eyenza one world government, one world religion, one world church, one world currency. Yinto eka-high magic. Ngeke yenziwe ko-black no-white magic leyo. Kusetyenzwa i-politics of high profile countries. I-politics nisazawuzazi i-politics. I-politics aziyo le nixubaniziyo. Ifana ne-science and technology. Nisazoyazi science and technology. But akuyo le nto ye-cellphone ibonayo. It's more than that. But naningenalwazi yonke into eniyibonayo yiyo noba kuyiyo. Not everything that seems real is real. Yes, I wonder how can a person survives engenalwazi edila nezinto ze-high profile. No wonder ndibuza uba why abefundisi bengenamdla to understand our first enemy, devil. Kuthiwe xa uthela ngoSathana ushumana uSathana, how comes ungalwazi utshaba? Can you fight and win the battle of the enemy whom you don't know? Uzokwazi kanjani isixhobo sotshaba? Uzolwa kanjani utshaba ungalwazi? Nebhoxa xa izoba ne-fight ijonga i-bounce zale box ezawulwa nayo isekude. Ufunda istyles, ufunda indlela i-upper cut ne-lower cut, zombetha kanje. AmaKristu awafuni ukwazi uSathana. That's why uSathana ekhwelezehlela kuwo. Masiyeni nazo ezi-groups. Eyokuqala ndithe i-black magic group, ne-white magic group, ne-high magic group. Ndizozichaza ke ngoku. I-black magic group yenziwe ngabantu. 1, ngama-satanists. Ama-satanists nje baningawazi nje umuntu uyi-satanist. I-satanist bangcola ayonto ukudlala i-satanist. Ayonto nje udlala into xa kuthiwa yi-satanist yinkcubabuchopho uSathana ayintrenileyo.
to deal nezinto ezinzima kabi isatanist. Zizindidi ezimbini. Kukhona uSatan is category 1. Yabona amagqwirha aramhlala lapha emakhaya into zemishayelo. Zonke inqala zemishayelo ezilapha because akhona amagqwirha mosabantu lenqala yena. Ngizwachazela awazi kwanto adumu nakwanto. Adoma muncu. Why muncu aphelele ku black magic. Awekho amagqwirha kwi white magic. Awekho amagqwirha kwi high magic. Si black magic. Abantu okubulala. Mbulala ntoni I don't know ukuthi Satan ngibulala. You kill your father. You kill your mother. You kill your sister. You kill umuntu oluncedo in the community. Kusho bani uSatan? Why? Anamandatho manibulala. Are you in your senses man? Xa uzobulala umuntu obezovusa ifamily. Shongana ngoku ndivula komnye umntwana apha. Hey alusizi Thixo abantu bakuthi madoda. Lamzi lusizi usaya kuwa ndizumention because andimnyenye imizi yabantu. But lusizi lamzi usaya kuwo. Xa ndifika pha amajida wami ayaphuma lendlwenye abantwana abayi9 bancinci. Zimbini. Apha aphuma ngosalela phandle ngiyangena phaya. Umntwana pha osecollegeini owenza 3rd year olithemba ozovusa lamzi bamlalisa esibhedlele Alice. Lamagqwirha lelalini. Nje ndombiza ngegama uzophila mntana avuse lamzi. Xa unobuza amagqwirha ambethelana umuntu osehlupheke kanje ezovusa ikhaya lakhe. Kulamzi ngumzolo usizi obemele kuyacontribute yilali kuvuswe lamzi bangabethe bangolahlobo. But amagqwirha agqibezela lonke athi uzovusela ekhaya. Ayaxoka uzolakha lamntwana lakhaya. Ungabuza bamagqwirha lento niyenzela ntoni hayi chu Satan. Akufuna kwamuntu umuntu omnyama ongathi anganceda ifamily yakhe. Ndindive ubuhlungu I will mention kuthiwa ithakathi into ebaniqala eqaleni. Kuthiwa pha ukwakha nje indlu ezike uqiniseke bafuna uqinile. Ndizawuya entibani maxelele. Ndifuna into okuphakathi kwagqithi mina ndiyoziprove abantu uba ndihamba noThixo. I'm there ngoDisemba ayinakudala. I'm there entibani. Ngixhebile yonke lenqala along the coast. Ndifuna apha entibani. Kuthiwa ayilogqwirha phaya ndiqamele ngelinye. Ngabe ndifuna ukuprove kona mathunya uThixo na. I'm there entibani. Ungababuza abantu basentibane nibabulela ntoni abantu asazi kusho Satan. Uphu Satan nathi asimazi because abasoze bamazi bathunyelwa abapokobhana. Why ma-Afrika man sibulalana sodwa? Why ma-Afrika simonelana? Sisizwe senjani thina xa umuntu wethu ephakama ubethwa phansi angabusavela? Sisizwe senjani nguSatan otheni lo anisaboni ba uhambele ukuthi thina ndle ehluphekayo thina ndle ensundu and ndithe abona abantu bathatha gqitha abantu bahluphekayo ezilalini. And bangcwele andiyazi bangcwele man ingase xa kuthiwa kuyahlusheka kungazalwa kakhulu kuve kuzalwe west kwakuhlusheka. Andiyazi lento ezalisa kakhulu bangcwele xa kulanjwa. Ufebe from back to west nguxolo nanihlekisa inkosi ndiyahlekisa abantu bakuthi. And bangcwele ayikho Mamolweni lento it's something common sevana ningathi ndizokwenyelisa iMamolweni nako yami ilali kunje nokuya kweyiphilali bangcwele ilali ziwest man akufuna kwampucuko kwampumelelo engathi yavela nqunqe nodonga. Zama nomntwana phewusu uthekisa ama-apile uncama awutyi ngenxa yomntwana. Xa isenze last year bamfaka drugs afike seyivuza izincwe. Hayi ndiyeke ndithethe. Yabona bangcwele mna andishumali Davide kuphela. You know as I'm preaching bekabe ndiyareferisha kwiscripture. I-challenge yami ndifuna abantu bakuthi ndingareferishi kumaJuda
kakhulu imeko yabantu bakuthi mandiyikhomparishe neyamajuda kodwa ndazi uba we are not the Jews, singamaXhosa, sihluphekile, sicinezelwe, sicolonized. Then why do we kill one another? Because of devil. Masinyuke ke ngoku phaa black magic nazi groups. Group yokuqala kwa-black magic ngama-satanist category 1. Ama-satanist category 1 kunabantu abangama-satanist bangcwele abanikela ngemiphefumulo yabo kuSathane. Kanjani? Unikela ngaye afe before time so that umoya wakhe ungazuphinde uguquke noma ngafika ivangeli ethiwa lihamba ngomlilo. Once i-satanist linikele ngomphefumulo life liphinde liphile somewhere ze kume imvuselelo kule ndawo livuthwa bangcwele umuntu xa kulanto yabo is too professional. Umuntu obulewe as a satanist eAmerica uzozophila umbomi wakhe eZimbabwe soze nimbone noche. La mntu ayisengumuntu ungcwatyiwe ngaphaya uyaphila ngu-satanist category 1 unikele ngobomi bakhe to serve devil. Omnye wabo siwabhubha uMichael Jackson. Omnye wabo abantu abenza loo nqala uMichael Jackson lo wena wethanda ilizwe lonke lihlabathi lonke wasethekisa ubomi bakhe uMichael Jackson. Anomention abaninzi ke nguye umzekelo endiwaziyo, baninzi ke ngabachaza banabamnyama abanye babo. Ndibe khona necawe niyithanda too much. Umfundisi wayo phezulu ngumuntu ofileyo. So the language yabo uhlobo lomuntu lo cawe soze ngabikho in the city of town emphakathini in ku-CBD yedolobhu lo cawe. Umfundisi ophezulu is no more, wafa wavuka wazovusa icawe. First category satanist le satanist category 1. Ama-satanist category 2 ngabantu abaseva uSathane as satanist kodwa bona abakanikeli ngemiphefumulo yabo abakafi, which means uba ngaba bazalwana bangayibamba igospel kaMoyingcwele yomlilo lo ma-satanist azoguquka ashumane uYesu. Adinga i-gospel of fire. Yona uThixo ethi mandigagamise i-gospel of fire izonceda ama-satanist. Mninzi umuntu oligqwirha ozawushumayela. Kanti abangcwele siva thina esikhaza thakatha anisiva tu. Ungabamba amagqwirha abeyi-20 kuthiwa ayisuka ayikho loo nto leyo nasekhodi ngeke ivunywe. Kodwa uThixo kwezi last days uzovusa amagqwirha athi tana laa nto enicumba ayikho bendiyenza mna. Nizomphisa kanjani umuntu othi ubani obulawa ndim? Nomphisa kanjani? Because anisiva thina uSathane uyanivala aniloye ningasihoyi nisidungudelise kodwa kuzixesha apho uMoyingcwele ezawuvusa ngomlilo ama-satanist ashumayela athi le nto uMadikiza wayishumayela ningayiva is because nanivalwa sithi. That time has come. Satan is category 2 ndigqibile ngaso. Sezawuguquka zona sidinga ivangeli lomlilo eli sihamba ngalo ngoku. The fire anointing. The anointing of change. The anointing of transformation. Let's see hamba ngayo this year. Don't check me last year uma safana last year mna. Andingacingi ngo-2023 uma ndizobe senje. Not me. Ngo-2023 ndinqabe ezintsha. Ngo-2023 uMoyingcwele lo nyaka unginika ntoni? Andizuhamba ngesantya sika-24 nge-anointing ka-2022 next year. Ndifuna xa kuthiwa 1st of January 2023 Thixo, what is in your store for me for this year? Ungabi nge-old syllabus man okubetha amagqwirha sashona ngentambiso le yakudala uTeluphengo yiyo but intoni is reintroduced. It's reintroduced leyo bhengu lesihamba ngayo iseyiyo asiyi-undermine.
Number 2, power black magic group. Kama devil worshipper. Ama devil worshipper ngcola azi group ezi2. Kukhona o direct devil worshipper no indirect. O direct devil worshipper, li devil worshipper elisayinileyo elizaziba lona lisebukumkani boka Satan qha lisebenzela yena. Liyazazi, libhalile, liyaziwa, li direct. Ngaba bawisa befundisi. Dala ke bendizama shemeza Aram kuthanda phaya ukuba usenza amantombazana amahle. You know those cute ladies. If kukhona igroup yabantu uSathana ayisebenzisa kakhulu ekusina befundisi ngamantombazana amahle. Enzo ama devil worship direct. Umuntu azazi ba imission yami njengokuthi uMadikiza. Nam ndisinda kuba bani. Andisindi ngoba ndikwazi. Up to now, uba ngathi ndisinde kanjani, it's only God, the grace of God. And oke bangcwele i-attempts zokundiwisa zingangenxa. I-attempts zoba ndiwe ngamabhinqa azibaleki zingangenxa. I believe ndizenzelwa every night and day makadawe lo Madikiza ngenkazana. Ndisinda kanjani? I-grace kaThixo. Up to now, I cannot boast kalonto. Because kusebenza umuntu obhinqileyo uyaziba indoda iweak qha. Indoda iweak ingagcotshwa ibe ngumpostile, ingagcotshwa ibe ngumprofeti. Indoda iweak qha enkazaneni. So they use that opportunity ukwazi ba indoda iweak phi enkazaneni bokuze ngantoni ngenkazana enhle. Kodwa ubaba lakaThixo londwanele. Angiqhayisi nganto bangcwele. Ubaba lakaThixo londwanele. I'm not strong. Maybe I'm the weakest of them all. God, the grace of God is upon me. Angiqhayisi nganto. Masiye kwabesilini ama devil worshipper. Ekuthiwa ngo indirect devil worshipper. Ngobani abo? Ngabantu abasetshenziswa bengekho aware bona. Okay, ithini xesha abantu? Okay, noba sande yapha engubeni yenza kwamsimuko. Achoka mangcwele. Yabona emabandleni if abantu bangeke ba understand. Most yabantu aba rebellious ebandleni abazazi wa they serve Satan. Most yabantu aba rebellious abangasubmitiyo, abangalawulekiyo, abane pride. Those are devil worshippers as indirect. Qazi kwawe. What most yabantu, I don't want to say wonke umuntu. Most yabantu abangathobeliwe ecaweni. Abangakhathalele umuntu. Abaphakamileyo, abazibona bodwa. Those are indirect devil worshippers in the church. Bangenwe ngumoya but babhalisanga. Mninzi umuntu osindisweyo osebenza as a devil worshipper unaware nge-rebellion, ngongasubmit, nge-pride, nge-selfishness, ngokuzibona wedwa, nge-pomposity. Thina abantu abazi uMoya Oyingcwele asothuxa umuntu ebona uThixo aku-undermine wena ngongumfundisi wakhe. Kodwa somanda ukuthi devil worshipper leqa iziqondi. Iyathanda usebenza isikolo ilanto. Yabona isikolo. You know bangcwele mina ngifundanga, siyavana? Ngiliqabe litheni elifundileyo. Anifundanga mina. Ngiliqabe litheni? Ndiyambulela uThixo. Oqale wakhela imfundo egazini before ndifumana imfundo esikolweni. Kunemfundo ekumele uzalwe nayo esegazini lakho. Lo mfundo esegazini imfundo engeke ichatyalaliswe imfundo yesikolo. I-challenge yabafundileyo baqala imfundo esikolweni bengenamfundo egazini. Yingozi umuntu ongenamfundo egazini lakhe ayofumana imfundo esikolweni. Ingozi lo muntu. Ayiona umuntu othe enemfundo wayofunda. Zintathu imfundo: i-formal education, i-informal education, i-non-formal.
Abanye abantu bane-formal, abana-non-formal, abana-informal. I-non-formal leyasecaweni. Ecaweni yafundiswa but akho certificate soba wafundiswa uMateyu. It's a non-formal. I-formal education inantoni, ine-grades, ine-certificate, ine-diploma, ine-degree. Formal. Kube khona informal, leyo ba isikhwenkwe sinantoni, sinemfundiso, intombi sinemfundiso, amadoda anemfundiso. Informal oyifumana ngegroup okuyo. Lo mfundo yadingeka entweni yonke. Most yabantu abafunde u-formal education abanayo non-formal, abanayo informal. Then la formal education ivele bagezise bangabazi abanye abantu. Which means ufunde imfundo yesikole ungenamfundo egazini. Uyiqale kude ungenayo. Xa ngiqabe ndifundileyo mina, it's because ndinemfundo yakuthi yesintu ene-values ze-humanity. Before ndifumana le mfundo baqhayisa ngayo yasesikolweni eformal, ndifunde imfundo, ndinemfundo yemveli. Eyona mfundo eyenza umuntu abe sendaweni ayomfundo eformal, imfundo yemveli. Unzima umuntu onemfundo yonke angenamfundo yemveli. Kulo andamana nomzali bemfundisa esikolweni. Aliqaba kaloku wena, ufundile, nifundiswe ngoba leliqaba. Yatshisa ne? Inyaniso mos iyarharha ne? All right. Ndithetha ngama-devilship asindisiweyo. Usatana xa ebona uba usindiswe kakhulu ke ndikufumane as a devilship. Anokwazi uba ndikwenze kunika inombolo wena. Because baba nenombolo abo abadala baba nenombolo. Bayakwazi noba baba nenombolo banikwa Nkosi yami. Ukhona into ebizwa ngokuba i-astral projection, i-astral projection, i-bilocation. Banika i-power to bilocate. Banika i-power to astral project. What is that? Kukuthini u-astral projector? Amagqwirha, into bangamagqwirha athanda ukuthakatha, nento yi-astral projection. Yintoni astral projection, i-bilocation? Kuba sendaweni ezimbini ngaxesha elinye. So ama-devil worship a-direct aya-astral projector aba kwi-bilocation. Uyakwazi uba umzimba wakhe ube lapha eMamolweni, omnye ube seBhayi. Siyafana? But ama-indirect devil worship uwahlulwa ngantoni? Aba-astral project. Ngamakholwa, ngamaKristu kha awazazi uba asetyenziswa nguSathana ngomoya as indirect devil worship, so that babe rebellious, bangasubmit, babe ne-pomposity, babe ne-pride, ba-undermine apha ecaweni nomfundisi wabo. Those are direct, are indirect devil worship who are born again. Ubona kunzima kangaka i-administration yecawa. Yabona into yenza i-administration yecawa ibenzima ngama-indirect devil worship abenza nzima umsebenzi kaThixo. Ubeka umuntu bayam-undermine, ubeka umuntu bayamgossipha, ubeka umuntu bayamqenqa. Those are indirect devil worship in the church ezilwa administration. If kunento ebandleni edinga ukuthandazelwa, yi-office administration, kulapha ama-devil worship asebenza khona as indirect, esetyenziswa engekho aware kuSathana, nge-rebelliousness, ngongasubmit, nge-pride, nge-selfishness, ukuzidla ngemfundo ezithi umuntu uqala ukufunda apha emhlabeni. Adamene kwa umuntu ongenasikolo. You are direct, indirect devil worship wenza loo. Ebani uzomusha emzini kaThixo unaware. Ukhwela uSathana qha uzibona. Uyaku-remote control in the church. Masiyeke. Group yesithathu zii-witches, amagqwirha, ii-wizards. Ziphele ke ngophaa kwi-black magic, igroup yoqala. Ndizibekile zonke zilapha ngamagqwirha oBhokobhana bemitshayelo. Abasemakhaya isikakhulu is-Aram. Ezinye shini is-Aram apha zithakathi uba zifuni. Umuntu uthi esengxakini ukuthi hayi khawuye phaya kanti akazi lothwaliswa. Nona imbone ligqwirha. Baninzi abantu abangengomagqwirha enithi ngamagqwirha
andingisakuthi ngomso ndoniprove lo mama enithi yathakatha nimazi bazange waqalisa sendishiye ngithe mina ngithakathe but xa kuthiwa umuntu uyathakatha ndiniprove le point. Never do that, never do that. Lo mama uze kumelile ekuseni ndabuhlungu ndafona ufeze because ukuthi udumo baniya kuthiwa uyathakatha hayi ayizuyamkundleni le because ndithetha professional. Lo mama wayigula efuna uncedo wayemntwini owamnika iyeza lokugapha kanti ngumuntu othwalisayo xa igapha laa nto yakhe yajika yinyoka angayifuniyo. Wahamba wayecaweni engazibiza ngagama wafika phandle noma ancedwe wave yafakwa west. Ujikeleza zonke indawo ezinokumnceda elapha kunje uzofuna uncedo because nemazi njengokuthi othakathayo uzonibetha uThixo sanubiza abantu ngamagqwirha ningazi ba umuntu lo kaThixo kwenzeka ntoni sekuthiwa kunje. Zona ivala khona ndiyazi uba lo mama uyathakatha ngathi ngiseselwandile lo mama dibana ngapha ehlathini wanililela ndiyothandaza lo lilitha lo mama lo alila wathi umuntu amadikiza ndibawuthi uyabanceda abantu khawuye Mamolweni qha sengingasamazi ndimkhumbula ngoku sanuthakathisana because abanye abantu kuhlanjwa ngabo. Ndimisa intente emthatha ndangisho ngabona ndithatha ndiyaniyala musanokuthakathisana abanye abantu abathakathi baye emntwini because amayeza nditshilo ngawo izolo ndothela ngawo ngoku abantu amayeza bawasebenzisa kabini okuhle nokubi. Xa uye emntwini kanti uyazazi bozokufaka inyoka uyofuna ukuthakatha awufuna uncedakala then ke ngokutheni ukuthi uyathakatha xa ningazi ba lento emsithileyo angayifuniyo uyayilwa nangayifuni liligqwirha akuze ungavele ethakatha because basebenza isithunzi sakhe kulanto. Mninzi umuntu othi uyathakatha because anazinto uzonibetha uThixo. Akekho bona umuntu ongahamba intente yami njengalo mama kanti uyathakatha. Ndiyimwaza amagqwirha xa bezisitha ngaye nani ncisa namagqwirha. Never say umuntu uyathakatha yekela kuThixo nakumadikiza abantu abaziyo. Mama don't worry ndikwakho ngomso ndiyoyikhupha isiXhosa emini mayigqibela nyoka tonight mayigqibelisele ndimnayo ekuseni elathanda ndiyolikhupha elathande abasoze lo mama ngalo lithi yathakatha ngethande ngelo lakhe engalifuni naye. Ezanyembezi uzilumkele onothakathisa abantu. Ezanyembezi umuntu lo wayefuna uncedo wadibana nomuntu kodwa ithe yilumkeleni into yamayeza esintu ndiyakuwo ngoku usiqonda. Umuntu ongaThixo sukugweba sanugwebana nizokuxabanisa ilali niza ngokwazi ukukhonza nisolana nakule nkonzo ndiyiqala apha if ifuna ukufa le nkonzo mayithakathisa abantu. Bangaba le nkonzo seMamolweni ifuna ngamna direction ife bona amagqwirha ecaweni ndokuphiyeza lamagqwirha mna basumlilo qhathandazo bona bazokwenza ntoni. uPaulos exakwe intoni inyoka imdleli zangabe khwazi ba nansi inyoka wathi ufake emlilweni akukwazi ba icawe amagqwirha akhwelezehlela kuthandazwa kuyo. Sanuwabona amagqwirha basanumlilo azosixakela. Sanuwabona amagqwirha basanumthandazo azosiphoqela. Sanuthetha too much ningathandazi noyilimaza inkonzo kungaze kulekho kuloo ndimi intsawe kuthiwe khona amagqwirha wayekeni ngawam aze kum ndidila nawo qhubani ithandaze nini. Masiyeke white magic group number 2. I-white magic bangcwele le yamagqirha. Lo mama daswanti mandithethe inyaniso wayegqirheni lo mama lamnika iyeza kanti lo mgabho uzojika belikhanda wayefuna ikhanda
wayefuna ntoni egqirheni into bamagqirha masebenza ameza anobuthi sithini ke thina nanku umzekelo andinisi kuthi wayegqirheni egula efuna uncedo lasuka ugqirha lamnika iyeza owagapha ngathi uzotaka ntoni azalise ntoni ikhandi engafuni ikhandi ngamagqirha sendishilo nanku umzekelo phambi kwenu nabakhoza amagqirha Thomas awathethi right always awathethi right wonke awanamayeza alungileyo wonke amanye anobuthi anamayeza angekho right and kuwesi nithanda intando too much amagqirha aqala iyeza lentando belingabulali kodwa today ukunikeza lentando ugqibele umzi wakho baninzi abantu bafuna amayeza entando nakubantu basuka ngapha emanhla befuna amayeza entando kubhalwe ibheka mina ndodo usisele lanto kufuma zonke because ngiyayithanda into esuka across imilambo ningazazi ba inyoka zangapha hlobo lolonyoka elizozithatha apha eSouth Africa i-white magic group ngamagqirha group kaSathana leyo nansi limaza umuntu omdala uthi nekhandi ngoku ngegqirha group kaSathana ndiyaphinda ninabathanda ukuvumisa namagqirha nizawulimaza abantu bakaThixo because amagqirha sebenza imali ngoku awasafana ukuqala inceda kusebenza imali ngoku ofunela ukubulala uyalinikwa elokuphilisa uyalifumana sisephi komkhulu aserathi ke ngoku awufuna namayeza okufa nokubulala egqirheni iseni igqirheni no ithalatha lokho vumani wish doctor masiye kuyogqibela lizovala inkonzo izohlala kule magqirheni because lana wathandana ikhola ngawo qhubani so sibonga igqirha noThixo noMoya Oyingcwele yebo izogoba uphondo hayi qhubani so ke sibone ngokuba ngopho zokugoba uphondo kukhona umuntu osebenza igqirha noMoya Oyingcwele osebenza amayeza amagqirha nosebenza ubani uMoya Oyingcwele qhubani sibone umuntu ozogoba uphondo komnye andamine amagqirha because abantu abafani kodwa why ndizokumaniyeza elibulalayo kwasemntwini nike lokuphilisa unotshe khona umgqirha kulonto masiye kwigroup yokugqibela i-high magic group yabona ke bangcwelele bemanda ukugqibela ngayo ndiyibonakalise phathi ixesha ndivumeni i-high magic group yile bendira ngayo izolo i-high magic bangcwele izindlela ezimbini nayo ine esoteric metaphysics lechaza bayintoni i-high magic ina two groups ine occultic sciences ne-esoteric metaphysics ngo-strong one ngabaphathi bamazwe abo iscience yobumnyama engafundwa anywhere except kwi-mystery schools ngeke bayazi abantu le-information because it's revealed daily ebengithetha ngayo izolo balawula ilizwe ngabantu kulapho i-Illuminati ze-originator khona kulapho ubuthakathi bokugqibela behlabathi bu-originator khona zingaphephe eziphethe ihlabathi ngobugqwirha kulapho antichrist afumana khona ukuphumula zolathi bayasebenza abantu bami ndiyawugqima umhlaba kaThixo izikolo zabo ayizozikolo ezaziwa kuthiwa zii-mystery schools ndingamenshina yabona lento i-astrology abantu bafunda ngezitars ngicuma ngabantu abafunda into engathi yiyo most abantu abazi-astrologers babelonga ntoni kwa-occultic sciences bane-modules abazifuna kwi-mystery schools ezingekho ordinary schools ngeke uzazi saziwa ngabo kuphela that's why ilungele into yomuntu oloko ebala i-days zenyanga esebenza ngenyanga esebenza ngezitars ayinguye wonke umuntu osebenza lanto as a gift of God. In most of them they are astrologers. Those people belong to occultic sciences, the mystery science, the science of the unknown.
into uThixo awayenzela yona ndifunde physics ne-mathematics, ndispecialize kwi-science, boyisazi uba ndizosindiswa ndityhele imfihlelo ze-subject yam ndizichaza spiritually. I've been teaching for many years maths and science as a specialist. So nakungena